Saage tuttavaks. Need on isapoega Janek ja Hendrik, kes majandavad 80 hektarit Kesk-Eesti metsa. Neil on oma ettevõte ja käbikändu panustavad usinasti ka Vardi metsaühistu tegemistesse. Nende oma mets on käinud isalt pojale juba mitmeid põlvi ja kuigi Janek ise just metsakasvataja ametist ei unistanud, tegi elu omad käigud. Vanaemalt tuli meile, läks vennaga kahe peale. Vennas suri ära, siis tuli pärandati minule ja nüüd siis mina seal majandan üksi veini. Et sellel ajal, kui venn majandas sellest, ma ei teadnud metsast mitte midagi. Jah, kuusk ja kask ja kõik. Kuna endal pidi hakkama majandama ka, et oleksid endal mingid teadmised, alus põhi olemas. Siis ma läksin kõigepealt tihemetsale. Tihemetsas oli raietööline tase 3 koolitus. Ma läksin sinna, ma seadsin endale selle eesmärgi, et kui ma selle eksami ära teen, siis ma teen omasse vanasse töökohta lahkumisavalduse ja hakkangi metsas toimetama. Et kui teha, siis tuleb asja korralikult teha. Tegime eksami ära, seal olid paljud mehed, kes olid eluaeg metsas olnud, mõtlesid, oh, mis see on kukki-mukki ja põrusid. Mina sain tehtud ja nii nagu lubasin, lahkumisavaldus ja tegin enda ettevõtte ja hakkasime toimetama. Tõnuna, kui inimene sõidab autoga mööda maanteed ja näeb erinevat majandatud metsa, maha võetud, langetatud lageraied, hooldusraied, siis tegelikult ega me väga sagedasti ei mõtle, et mida üldse kätkeb endast kaasaegne metsaharidus. Kuidas see välja näeb? Metsaharidus hõlmab ikka puhtalt metsandust, et inimene oskaks aru saada ja mõistaks, mis seal toimub seal metsas ja erinevatel tasanditel. Nii majandamises kui ka metsamajandamises, ka puiduga teoses, siis on seal loomad, seal on taimestik, muu taimestik, tukad, seened, muu elu. Teeneme koosnus. Jah, et seda teha nii, et kõik elu jääksid. Kas on kuidagi näha ka, et sellised erialad on populaarsemaks läinud siin mingi, ma ei tea, 10-15 aastase tagusajaga võrreldes? Kindlasti. Eiti see puudutab siis seda nii-öelda kaasaegset, elukestvat õpet, et sealt lähtuvalt on meil siis tõesti täiskasvanud inimesi siin juba kordades rohkem kui kunagi varem. Ma enda koha pealt võtan metsakasvatust aine, et ikka sa ju lähed oma metsa, sa vaatad, näed, et selle puu jätan kasvama, aga siis vaatadki, et tegelikult on vale otsus tehtud, et võib-olla on puud liiga tihedalt jäetud, need jäävad üksis segama, mis puuliiki üldse sobib, mis ei sobi. Need kõik oskused tulid või teadmised tulid. Luua metsanduskool on Eesti üks staažikamaid kutsehariduskoole. See on ka ainus Eesti kool, millel on oma mets ja kus saab üle üldse metsa kasvatamist õppida. No ma vaatan siin põnevas klassiruumis ringi, tegelikult istun laua peal, õpetaja lubab, aga näen ka väga kaasaegset tehnikat, hästi praktiilisi asju, et kui praktiilised need metsanduserialad üldse on? Väga praktiilised, et kui me kutsehariduses üldse räägime, siis see kõige suurem vahe ongi, ütleme siis kõrghariduse või siis üldharidusega see, et me oleme praktiilised asutused, kus siis õppe siis vähemalt 7% ulatuses on praktiiline, nii et ei saa üle ja ümber. Teda ei saa teha paperil ega virtuaalselt. Mis need erialad on, mida luua metsanduskool üldse pakub? Kui rääkida metsanduse poole pealt, siis on siin metsakasvatajad, kes on siis üheaastane koolitus, suuresti metsaomanikud ja siis on kaheaastane koolitus, on veel metsatehnik ja metsur tuleb uuesti tagasi. Kes see metsur on? Metsur on siis, ütleme, metsatehnika ja metsuri põhivahe on see, et üks on rohkem tegija ja teine on siis tööde planeerija ja mingil märga metsahindaja juba. Aga siis on veel viiendud asem õppes on siis metsandusspetsialistid, on karboristid, puittaimed ja hindajad. Ja siis on maastikuehitajad meil ja on ka loodused kõhid, ehk turism, loodusturism. Kas need erialad võiks öelda, et on populaarsemad nende inimeste seas, kes tegelikult juba töötavad kuskil metsandusalal või on rohkem neid, kes tulevad peale põhikooli lõppu või gümnaasiumi lõppu? Tänasel päeval on juba siis selline, et üks kolmandik kõige rohkem on siis põhikooli järgseid ja siis natukene ka mõnes erme otsaga siis ka keskkooli järgseid õpilasi.
aga suurem osa siis on ikkagi täiskasvanud, kelle haridustase võib olla mitmekordne kõrgharidus või siis täiesti nii nagu meil elus on läinud. Te käite samas koolis, samal ajal siis paari päeva. Sama eriala ka. Sama eriala ka, aga tegelikult te ikkagi nagu pinginaabrid päris ei olnud. Päris pinginaabrid. Kuidas see siis nüüd nagu käib, et üks on siis päeva? Mina olin päevases õppes ja tema siis oli kaugõppes. Mina olin nagu päevaspäeva täpselt luual koha peal ja siis isa käis 6-3-4 päeva. Üks naljakas lugu on isegi selle kohta rääkida. Seal on mitu naljakat lugu. Käisime isaga ühte sama tööd parandamas. Niimoodi, et tema istus eespingis, ma istun tagapingis ja veel jah, siuke metsakasvatus tööd tegime. Vastasime koos järgi. Üks sama töö, mõlemad kukku. Kukkusime esimese korraga läbi. Ja. Ma arvan, et metsakasvatus ühele tavalisele inimesele tähendab hoopis midagi muud kui ühele metsanduse õpetajale. Mis see metsakasvatus siin luual tähendab? Mitte ainult luual, vaid igal pool tähendab seda, et tegelikult ongi see, et me õpime suunama loodust, nii et mõlemil oleks hea olla nii inimesel kui ka loodusel ja samas läbi metsakasvatusega üldse seda tundma õppida. Ja kui otseselt kasvatuse poole on, et seda suunamine, siis ongi see hooldus jooksvalt istutusest lõpuni ja uuesti algusesse istutusse. Siis algusest alguseni. Algusest alguseni. Pead istutama ühe puu, siis võib-olla inimgeneratsioonid vahetuvad vahepeal ja siis võtad selle puu maa ja keegi paneb uue sama koha peale. Noh, kas täpselt sama, aga laias laastus küll. Et tegelikult metsakasvatuse, mis teeb keeruliseks seda tulemust, ei pruugigi näha. Et see teatepulk läheb järgmisele teadjale ja oskajale, kes siit ka koolist tulevad. Meie klass on mets. Tegelikult meil oli ikka selline väike sportlik huvi oli ka seal mängus. Üks sama eriala. Tööd olid ju ka ju tegelikult samad. Ja siis me ju käisime ja võistlesime omal. No, et kumb nagu parema inde saab. Ja. No, kumb sai siis? Tegelikult ta ei lõpuks ikkagi viiki. Kutsehariduskoolis valmistatakse õpilast ette praktiliselt kõigeks, mida tulevases ametis ette tuleb. Kool hoiab latti maailma tasemel ja metsahariduse omandanute palganumbrid on Eestis keskmisest kõrgemad. Lisaks päeva- ja sessioonõppele saab luual ennast ka lihtsalt täiendamas käia. Värskelt tööd teinud saag, mis näeb välja üsna tööd teinud. Ja. Aga vaata, see ongi hea nende puhul, et ei pea olema uued ja tutikad alati, et ta päriselt teeb tööd ja tavaliselt üks saag ikka mingi 10 aastat võiks ju vastu pidada. Ja selle kohta on üks hea ütlus, et üks saag on nii hea, kui on tema hooldus. Ja siis kui ma tahan tulla nagu nii-öelda täiend kursusele, kuidas oma saagi hooldada, no see vist peaks igal vähemasti maainimesel võiks see küll olla nagu kavas sees. Minul just juhtus kodus see sama asja, et Kett oli, ma ei tea, kas nii nüri ja ma tegelikult pingutasin taga üle, et mul hakkas ta viltu saagima. Siis tavaliselt on, jah, Kettis on iga ühel pool on ambad nürimad või siis on kõrguste vahe siin puruhambal erinev. Ma parim, aga nüüd õpin kohe kõige paremat. Antud hetkel on see, et on metsa mõõtmise tund. Ja ka see on üks protsess metsa kasvatuse osast, siis tegelikult mõõdavad nad siit puude kõrgusi läbi. Sealt hiljem on võimalik arvutada koosseisu valemi. Läbi koosseisu valemi tegelikult käibki metsa majandamine ka sinna juurde. Kui palju üldse täna Eesti metsanduses töötavatel inimestel metsaharidus on? No, ma usun, kes töötavad igapäevast metsanduses, on ta ikkagi suuresti olemas. Ja need, kes ise enda tarvis teevad või siis käivad seda aegajalt, siis seda pigem vist mitte. Et, jah, see ring on suurenud tasapisi ja eks teadmine ja arusaamine siis selles keskkonnas annab paremini mõista siis erinevaid arvamusi, mida meil ühiskonnas on. Metsakasvatuse erialal aidatakse noore metsakombel sirguda teadlikel erametsaomanikel, metsahindajatel ning spetsialistidel.
noh, töökohtadena, siis antud hetkel on siis kõige rohkem ka vaja neid metsakasvatajad tegelikult ka praktikuid. No inimene võib-olla, kes ei ole tulnud veel metsandust õppima luuale näiteks, et vaatab tee ääres neid lageraieid erinevaid asju ja mõtleb, et ühelgi metsamehel ei ole mitte mingit eetikat. Kuidas sellega tegelikult loodan? Nii ei ütleks, et meie kooli eesmärk on ju anda välja targad ja oskajad. Töötajad, siis tegelikult on sellega kaasneb ka vastutus. Ehk siis südametunnistus on teil aine kavas sees? Väga, ja lootust on ingele ka hea, aga värske suus, mis siin halba.